Mídia sai pilár importante iha prosesu demokrasia, tanba ne'e wainhira hala'o knaar iha área komunikasaun no informasaun presiza ko'alia ba malu oinsá mídia nia kontribuisaun iha festa demokrasia ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal dos Reis Acara, liuhusi diskursu bainhira halo briefing ba média sira kona-ba kampaña eleisaun prezidensiál iha Palásiu Governu, Tersa ne'e. Dinámiku oioin. Ema ida-idak sei bá defende ninia polítika, ninia teze. Sei hato'o ninia vizaun, misaun, programa, hotu-hotu. Maibé iha prosesu laran, dala ruma tanba ho emosaun, tanba kontente liu, tanba semangat liu, nia ultrapasa tiha ninia limite. Governante ne'e dehan iha tempu kampaña sei mosu dinámiku oioin. Ema ida-idak sei bá defende polítika iha terrenu, tanba ne'e sira hato'o misaun no vizaun ho programa. Maibé iha prosesu laran, dala ruma ho emosaun no kontente, mobiliza opiniaun hodi hatún ida seluk. I dala ruma provoka dinámiku ne'ebé la demokrátiku. Iha fatin hanesan, Prezidente interinu Konsellu Imprensa Timor-Leste, Expedito Dias Ximenes dehan, situasaun ne'ebé mak oras ne'e através hanaran festa demokrasia ou festa polítiku. Nia dehan, jornalista iha liberdade atu halo kobertura sá de'it iha festa demokrasia ne'e. Maibé jornalista mós iha responsabilidade atu halo tuir kóde étika jornalista nian. Maria Tavares, STL News.